Kuv yuav coj peb los saib hais tias koj loo clip video nyob rau hauv Facebook, nws tsis raug kev cai nyob rau hauv Facebook na yom, ces koj yuav mus kuaj li cas thiaj pom. Ces ua ntej yuav mus ces peb mus hauv lub Face no yom. Ces koj saib ntawm sab xis yom, nws muaj nab profile, nws muaj peb khij ntawm koj daim duab li. Ces koj taus qhov no, ces nws yuav tawm los li no yom, ces koj yuav tsum tau lwaj los puag hauv qab no, rau qhov cov xov tooj nyias txawv nyias yom. Ces koj los saib pom qhov tias kooj qhob qhua xab nas xab num na yom. Ces ntawm li qhov kuv khij no, ces koj taus kiag pais, ces nws yuav tawm ob qho no los yom. Yog hais tias koj tus Face nws muaj koj cov clip video tsis txog cai lawv tsis, koj ua tsis raug hauv Facebook na yom, ces nws yuav tawm los pawg lug nyob rau qhov no yom. Tiam sis kuv qhov no ces nws tsis muaj, nws tsis muaj yom, ces nws thiaj li tawm qhov khij ntsuab ntsuab no na. Ho yog cov muaj ces nws yuav tawm pawg lug los li no xwb yom. Ces kuv qhia li no peb mam li saib clip tau pais na, tseem tshuav ntau ntau qhov kuv yuav qhia rau peb os.